Elon Musk, "Ateşleyin," dedi, alev makineleri kapışıldı. Teknoloji devi Elon Musk, bazılarınca, kapitalizm tarihinin en berbat fikri, diye nitelenen $500'lık 20.000 alev makinesinin dağıtımına geçerek yeniden gündem oldu. Amerika Birleşik Devletleri'de bir dizi teknoloji şirketinin CEO'su Elon Musk, iflas ihtimali yüzünden hissedarlar tarafından görevden alınma riskini şimdilik atlattıktan sonra ateş püskürüyor. Tesla ve SpaceX'in kurucusu olarak tanınan Musk, bir diğer şirketi olan The Boring Company için $10 milyon toplamak amacıyla Ocak ayında tanıttığı alev makinelerinin teslimatına geçti. Ocak ayında 4 gün içinde her biri $500'a satılmış olan 20.000 alev makinesi, hafta sonundan itibaren dağıtılmaya başlandı. İlk 1000 siparişi veren alıcılar şirketin Kaliforniya eyaletindeki ofisine davet edildi. Öncü siparişçiler, ülkenin dört bir yanından binlerce kilometre kat ederek Kaliforniya'daki Silikon Vadisi'ne gitti. Teknoloji tesisinin önünde uzun bir kuyruk oluştu. Kalabalığı oyalamak için Meksikalı müzisyenlerin oluşturduğu bir mariachi grubu çaldı söyledi. Kalan 19.000 sipariş adrese teslim edilecek. Musk Ocak ayında siparişleri toplarken, zombi istilasından koruyacak alev makineleri, diye reklam yapmıştı. Önce şaka sanılan reklamın doğru olduğu ortaya çıktı. Adı, alev makinesi değil ancak alev makinesi alenen silah olduğundan ve yasal sorunlar çıkabileceğinden, popüler teknoloji mucidi ve yatırımcısı, bu kez aletlere, alev makinesi değil, nota filametraver, adını taktı. 1.2 metre uzunluğunda alev fakat aletleri ellerine alanlar 1.2 metre uzunluğunda alev püskürttüğünü deneyimledi. Plajda şenlik ateşi YAKACA yumuşak YIM, bunlardan biri olan Earle Tabula, ateşi çok severim. Aklım başımdan gitti, derken alev makinesiyle plajda şenlik ateşi yakacağını söyledi. Düğün parasıyla, eve şahane bir parça, 31 yaşındaki fizyoterapist Stephanie Carrillo, düğünü için hediye edilen nakit paralarla bu aleti aldığını belirterek, evde bulunması gerçekten şahane bir parça, dedi. Deneme atışı sırasında saçlarını yanmaktan zor kurtardığını, bir dahaki sefere saçlarını arkada toplamadan ateşlemeyeceğini dile getirdi. Bahçede tost, PİŞİRECE yumuşak YİM, insan kaynakları yöneticisi olan kocası Joe Carrillo, alev makinesiyle bahçede tost yapacağını, ama bu sırada köpeği bağlayacağını söyledi. 45 yaşındaki çevre bilimci Dennis Dowerman, bu Benjamin Franklin'in uçurtma deneyine katılmak gibi bir şey, görüşündeydi. Kullanma kılavuzu Elon Musk, alev makinelerini dağıtırken nasıl kullanılması, daha doğrusu nasıl kullanılmaması gerektiğine dair 10 sayfalık bir kılavuz da verdi. Sosyal medya hesaplarından da paylaştığı kılavuzda bir dizi şart var. Yıldız evde kullanmayacağım. Şirket sorumluluk kabul etmiyor. Yıldız hayat arkadaşıma karşı kullanmayacağım. Yıldız güvenli olmayan şekilde kullanmayacağım. Yıldız en iyisi, krem brüleyi pişirmek için kullanmak. Yıldız başkalarına zarar verirsem, yangın çıkarırsam Boring Company'nin sorumlu olmadığını kabıl ediyorum. BBG, sanal alemde açık artırmaya çıktı. İlk 1000 siparişçiden bazısı, bu değerli parçayı, hemen internetteki açık artırma sitelerinde satışa koydu. eBay'de $3.000-10.000 arasında değişen fiyatlar konulan Musk'ın alev makinesinin kullanma kılavuzuna da ayrıca $250 fiyat biçildi.
Ancak CNN'e göre bazılarınca, kapitalizm tarihinin en berbat fikri, diye nitelenen aletler, açık artırmada pek rağbet görmedi.